We mukobwa. Sa. Sawa. Je ni sawa. None kubera ikuraha wenyene nibiki uri mu kazi nyabaki? Je ntege umusheri wanje. Utagira umuseri wawe mwiri poli kweri uri umwe? No birakuraba. Urabona jewe, urabona iyi komine ya Giharo yose, komine Giharo, intara ya Rutana, mi wananijua toto wa pesa, mi ni mtu wa fedha, amafaranga ninayo, I have it money. Vuga ivyakuzanye sha, reka kundenza induru. Ego, nivyo ndiko ndavuga nyene. Urabona bikunze jewe twopanga neza, ewana, tugategura urubanza, uko rubanza rwoba rukomeye, ewana, mu gihugu cose, tugahera i Bujumbura muri ville, tuzunguruka mpaka tugaca tumanuka ino rero mu Rutana. Je kubera ndakomeye, ndafise amafaranga, urwo rubanza rero tumaze kurutegura, tugaca dutumira babasani rero bazi kuririmba neza, bamwe bagiye kuvyiga mu kuzimu kwa shetani. Yesu! N'abavyize mw'ijuru bose bagafika hapa, bakaza ku rubanza rw'iwanje nawe. Sha musore we, wasaze ngira ngo kweri. Urwo rubanza rero jewe ni mariage, wewe je nago. Ya jewe na wewe. Mpacu urindire, reka kucakanya none uncuka kw'amate. Jewe wemeye urwo rubanza rw'ubugeni duce turutegura ku wa gatatu, ruce ruba ku wa gatatu. Abanyesoko baba bagwiriye, rero duce dupanga urwo rubanza ku wa gatatu. Urumva abanyesoko bose boca barupfumba. Vyoshoboka ukaba wahuvye inzira sha. Umviriza rero, je tureke ibintu vyo guca hehe. Uremera ko dukora mariage cane? Naho nemera. Iyi ndayana ni jewe hano kuramiriza Sha rimwe. musore, je ntiwaje kunyita indaya, jewe nta munsi na rimwe ndakigura. Uri ndaya nyene, kuko yaba itari ndaya ibintu mba nkubwiye ubu vyemeye kubera ko vyanga. Ahubwo indaya ni wewe uhita nawe wese ubonye ngo umusheri wawe ngo. Ubu ari wowe se indaya ni wewe, kandi uri indaya kwanza. Umuntu abagabo barabutse, nkubwira ati ndagutwara, ishaka kukurongora, uvyange, uri indaya. Indaya ni wewe. Kandi uri indaya mbi. Jewe nyene, jewe yo. Je ni indaya wawe none wewe kumwe uriko hera ipantaro, hera ishati, ngo umubosi, umubosi wa hehe? Umubosi ntamenya n'ukuntu ishati zambarwa zizimvye. Ahubwo jewe mfise umusheri wanje nubankunda pana. Agahimbi, agashati, agahimbi. Asa n'ibirato wambara ho nyene. Wewe ubona je twovugana iki nawe? Ahubwo avugisha ukuri, urwaye intinyi, uratinya abagabo. Wamushize wewe hako no giha wewe. Sinzi umuntu no giha. Ugihane uragishire shetani agikeneye wavawe. Sore, je ntuturankinisha, je ntituvukana na wewe. Abantu barondera umuntu yicaye bazi kumuvyongera ubwenge gusa. Amannyo nk'intuze ya nk'ipamage sha gusa kweri ko rero ufise ingidi mama. Ha, ingorane rero izi mpuzu tuba twiyambariye ntituresha ngo batwemere. Aha naho n'umubosi kwishaniye, ndamubwiye indaha, bosi urampa bitatu mitane agapantaro keza n'akarato, yemere. Ntarinze kuja kwiyemera gusa ngo ndafise abakozi mpaye nkoresha kwishana.